Lomon number 43. O kaitor ano bus thumdi. Kaito no kiriya borokni yakni ano kati ruwoi tonjadi. Bus hoite yate bandi nai borokni yakni ano phiyokjadi. Nung se ani tongthai rwnai sia kaitor. Nung ba ano tamni khibilang. Ang ba tamni kebengna ari rokbai satokjagoi silaksawi hingrungoi matong. Nini pohor bai kubui no roholjat sidi. Borok ano toloi tei sithung. Borok ano nini hathai kwtharni nini tongthaio tubu sithung. Haki ano tongthokma rwnai sia kaitoni thani bini hayao thangnai tei ang no songprengbai khe lopnai. O kaitor ani kaitor. O ani phola nung tamni khibijaklang tei tamni ma lengprolang. Kaitor no si khatongo tamni hanba ang bono lophainai. Ani subana sak ani kaitor. Kaitoni kwthang kokthai khnamani bisingtwi जों जतन साकाव kaitor kadal khe hamar khlaithung. Amen.